بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، خاتم النبيين وإمام المرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن استن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axini, Yalla tiganden dangi yan palle, a do maxa salla nabi ɲimmen kamma, Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, a do ɲaxalindi, o na ɲille katte xay xadi, ladanta xe ga do, o do xana xandi, o ga kitabe soni ganka xundini, kitabe kebe a toxongeni Arba'in an-Nawawi. Lenki o taxinŋa daga gomo danŋayi juman kota ɲaya, sinen xasu 11ndi, lenki geni a kota fana ɲaya, mois de novembre, sine 2022 do sina naxatandi Nabilla Isa riyin duna 2024. A na da gumo danŋa sinen xasu naxatandi, lenki geni a 29 kabundi ɲaya. Faren nangeri Makka na li Medina sine 1444 do sina tummundi yirigi, 1446. Tayyib, o danŋa gilli hadisen numéro 36ndi. Kato dambu caro dars noxondi. O wa duwanŋa, o axinindanga. A geni tafsiriganko, Allampi kebe gidi kita. A toxon xadi, i yaxi, i kappalemma, i xirise. Kemenen gedi xalifa legeyi France taxenŋa, a geni Suraxata Cab. Oy duwanŋa gambana xudanŋaya tafsiriganko, a do gambana xuga taxore xey suya gelli jamanu ku naxati noxonŋa. Dunani ke bani yata a yageni kalle worin kaniyani nanyi dono. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana Allah ganna kalle ɲanga da tume. A ga do sama kitu be ni Allah ganna no wonde a do silaminin puruncu ko fumantenda. Sere be gana fure soyi andan jatigiya soyi. Sere be gana foko fure da anda foko an jatigiya dande. Duna ku kuyu kilamanu wani. Kemenen di digan xanne ɲako, laydu xanne ɲani Allah ga doro du kamma. Nanti yonkinga fete suya an kalle ke temmeya. Idan walla ɲaga nan da ɲiri nanu ɲa siren kamma. Ken dangi yan palle, axi yogo da ta 10000 ugiya bagandi, nanti o na kefi misiden tagandenŋa, a jofi kittu be ni a gan xawnen jofiya. Idan o juwa ŋandanga gode ke a ga bogu noxu be Allah ganta wutire xendura xundi Allah ganna berke saga battendi. Ken dangi yan palle, lenki o dangaro na hadise kebe yi hadisu xore ɲani. Innama hadisu be no gedi suta sunu hadisu xore ɲai. Hadisu xoro ɲai. Tayyib, o fa hadise ke xotten xaranŋa, o na banan banan pese xottu ku ken palle o na ri sigi sarhanden kamma. An Ibn Abbas, na hadise laga bakka Abbas ri ɲi gommaxa, a toxongeni Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, Allah dungantenga bakka maxay. An Rasulillah sallallahu alayhi wa sallama, na daga bakka Allah faren maxa, Allah jakkinden do kisiyenga annabi ɲimmen kamma. Fima fumbe be yarwihi, a ga fillana an rabbihi bakki kaman maxa. Azza Allah tabaraka, tunkannan xeerinna nkallanka, wa ta'ala a na ŋurginta. Tabaraka, tunkan xeerinna njidinta, wa ta'ala a na ŋurginta. Qala, a ti. Ay Alla ti, إن الله, Alla, كتب الحسنات, a di fisirun cafa, والسيئات, a do fo buru, a di safa, manna ti fo ŋariɲaŋu, a sumba. ثم بين ذلك, ken palle, a di ken bangandi, ay, a di fisiru ku, a di bangandi, i muso ŋeni kebe, a da bangandi. Fi buru ku, junubu ŋeni kebe, a da xa bangandi. فمن هم, sere be ga na hammintaxu, بحسنة, ti fisiri deberinde, فلم يعملها, xa na ɲa ma deberi. A ma fo